Халӑх ӳнерҫи Николай Енилин 80 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пысӑк курав йӗркеленӗ. Унта тӗрлӗ ҫулсенче ҫырнӑ ӗҫсем пур. Музей ҫӳпҫинче упранаканнисем те, хальхаҫҫӑн ӳкернисем те. Ҫавра ҫула халалланӑ куравӑн ячӗ те Енилин пултарулӑхне пур енлӗн сӑнлать. Юратнӑ тӑван ҫӗршывӑм. Ҫӗршывра Родина текен образ унта шывӗ те кӗрет, унта ҫӗрӗ те кӗрет, унта вӑрманӗ те кӗрет, унта халӑхӗ те кӗрет, унта пурӑнакан чӗрчунсем те кӗреҫҫӗ. Вӑл питӗ сарлака пӗлтерӗшлӗ ҫӗршыв тени. Чӑнах та, Николай Енилинӑн тӑван ҫӗршывӗ калама ҫук пысӑк. Вӑл пӗтӗм чӑваш ҫӗрӗсене пӗрлештерет. Хӑй ҫуралса ӳснӗ Тутарстанри Рункӑ ялӗн таврашне те, мӑн асаттесем пурӑннӑ вырӑнсене те, пурӑнма пултарнӑ ҫӗрсене те. Ӳнерҫӗ тӑван халӑхпа ӗмӗрлет ӗмӗрне. Чӑн чӑвашӑн кун-ҫулӗ вара ҫут ҫанталӑкпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫак картинӑсенче пӗри ахаль ҫырма-ҫатра курать пуль. Тимлӗрех сӑнасан чӑваш ҫӗрне палласа илетӗн. Тепӗр самантран акӑ таҫта аякра этем кӗлеткисем те куҫнине туятӑн. Лере сӑрт хысакӗнче вара тахҫан ахӑртнех чӑваш ялӗ пулнӑ. Николай Енилин пултарулӑхне унӑн аллине куракан тӳрех палласа илет. Ҫут ҫанталӑка сӑнлакан ӗҫӗсенче сӑрӑсен вылявӗ чӑнлӑха куҫать. Ытлашши илӗртӳлӗх куҫа йӑмӑхтаракан йӑлтӑр-ялтӑр тӗссем кирлех те мар кунта. Пурнӑҫ вӑл унашкал мар-ҫке. Чӑваш кун-ҫулӗ тавралӑхпа килӗшӳлӗх шыраса, тупса, ҫырлахса пырать. Ҫапах та ансатлӑх шырас ҫук Енилин пултарулӑхӗнче. Куҫ курнипе ҫырлахни ҫителӗксӗр. Пуҫа та шухӑшлаттармалла унӑн кашни ӗҫӗ умӗнче тӑнӑ чухне. Курава йӗркелекенсем каланӑ тӑрӑх, Енилин картинисене ахаль чухнехи пек йӗркепе вырнаҫтарма ҫӑмӑл пулман. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ жанрпа ҫырнӑ тӗрлӗ калӑпӑшлӑ ӗҫсем пӗр-пӗринчен пачах та расна. Кайран вара пур картинӑна та вырнаҫтарса ҫитерсен тӗлӗнмелле шайлашуллӑ курав пулса тухнӑ. Ӳнерҫӗн студент чухнехи ӗҫӗсем те вырӑн тупнӑ кунта. Куравӑн пысӑк пайӗ – портретсем. Чӑваш пурнӑҫӗнче иртнӗ ӗмӗрте паллӑ йӗр хӑварнӑ Кӗҫтенттин Ивановран пуҫласа халӑхӑн паянхи маттур ывӑл-хӗрӗ таранах сӑнланнӑ вӗсенче. Сӑвӑллӑ, музыкӑллӑ ҫам пек туйӑмпа ӗҫлекен творчество ҫыннисене ҫырма тӑрӑшап. Мӗншӗн тесен ман чун кӑмӑла вӗсем ҫывӑх. Эпӗ коҫҫӗ сӑвӑ та ҫырап, купӑс ҫинче те калап, музыкӑна питӗ юратап, музыкӑна питӗ юратап. Вот чӑваш хӗрӗсен вӑйӑ кӗвви маншӑн тӗнчери чи чаплӑ кӗвӗ пек туйӑнать. Николай Енилин ҫырма-ҫатрана, сӑрт-тупа вӑрман-катана чун кӗртме пӗлет. Вӑйӑ картине тӑнӑ сӑпайлӑ хӗрсем таврана янраттарса юрламаҫҫӗ, ташламаҫҫӗ те, шӑпӑрт кӑна шухӑшласа тӑраҫҫӗ. Вӗсен чунӗнче тӑван халӑхӑн иртнӗ ӗмӗрӗ те, хальхи те, пуласси те пур. Ӳнерҫӗ те аваллӑха астуса вӗсемпе пӗрле малаша тинкерет. Николай Енилинӑн юратнӑ тӑван ҫӗршывне кашниех кӗрсе курма пултарать. Ӑстан ҫавра ҫулне халалланӑ курав авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев.